wraig Bro Edern a ysgol Hwlffordd. Yeah, well, they're down in Mills on 9 as well. Is that 9? Felly Hwlffordd fydd yn dechrau'r gêm yma. Did they call switch ons over, or am I alright to just clear his neck here? Because I don't think Jackson called his neck. Lan yn uchel, mae'r bêl yn mynd. Y ddau yn gystadlu, ond y Bro Edern sydd ar bêl. Dwylo da gan y dîm o Gaerdydd. A cic cosb yn syth. Felly, Bro Edern ar y bêl. Cic lawr y lein mae'n mynd. Y bêl, y tacl gan Ryddian Pŵl. A'r bêl yn mynd mlaen. Felly dechreuad da fan hyn. Yr Hwlffordd dan bwysau o'r cic gan Bro Edern. Felly fydd y sgrym. Felly y bêl i fewn gan Bro Edern. Syth y mas. Felly beth gall Bro Edern gwneud fan hyn nawr? Chwilio am y gwagle. Dadlwyth. Ond y bêl o flan. Gafel Pŵl. Felly yr Hwlffordd bydd yn taflu'r bêl mewn i lein fan hyn nawr. Hwlffordd nawr yn edrych. Daf Williams sydd ar y bêl. Dadlwytho'r bêl, ond y bêl wedi mynd mlaen o dwylo. Felly fydd yn sgrym i Bro Edern. Sgrym i fewn, lawr y twnnel gan Bro Edern. Unwaith eto, yn dadlwytho, y bêl wedi mynd yn ôl. Cic wedi cael ei roi, ond allan dros yr yslys. A fydd yn bêl i'r Hwlffordd. Felly cyfle nawr i Hwlffordd. Tacl da yn y dwylo. Bêl nôl yn ddwylo. Daf Williams. Be gall Daf Williams gwneud fan hyn? Ond dyma cais cyntaf y gêm. Yn dod i Harvey Thomas. Ar ôl cymryd amser. Wedi gweld y gwaglen a'n agor lan. A cais cyntaf y gêm y dod i'r dîm o Sir Benfro. A trosiad yn un lwyddiannus, felly yr Hwlffordd 7, Bro Edern dim. Conor Wesley na i ddechrau'r chwarae. Be gall Bro Edern gwneud fan hyn? I Shanahan. Ryddian Pŵl i tu allan iddo. Yr dyfarnwr yn chwarae mantes.
Ond nôl am y kick-osp. Mae'r dyfarnwr yn gwneud. Pŵl efo'r bêl. A oes y cyflymder gyda Brwyn. Nag oes unwaith eto am ddiffyn Hwlffordd. Lan fel llinell. A cic lawr y cae. Un yn cwrso. A cyfle nawr i Hwlffordd ail ddechrau. Daf Williams, bêl yn ei ddwylo. Allan i Ollie Thompson. Ni gyd yn gwybod be gall Ollie Thompson gwneud. Efo'r cyflymder. Un ar y tu allan iddo. Ond Daf Williams sydd o dan y pist. Ac yn ymestyn. Sgôr Hwlffordd i 12 pwynt ar trosiad i ddilyn. Y trosiad yn llwyddiannus. Felly 14 pwynt i ddim i'r Hwlffordd. Bêl lan gan Wesley. Wedi mynd mlaen o dwylo y Hwlffordd. Felly a oes cais i'w ddod gan Edern cyn yr hanner. Cic arall yn cael ei gwrso gan Edern Pŵl, ond dros yr yllus mae'n mynd. A dyna hanner amser. Ysgol uwchradd Hwlffordd 14. Ysgol gyfun Gymraeg Edern dim. Felly yr ail hanner ar fi'n ddechrau fan hyn. Edern, efo dwylo yn ei bêl. Cael ei cwrso. Ond dim digon o bwysau ar yr Hwlffordd, felly cyfle nawr i Bechgyn yn y piws ydi. Tacl yn uchel fyna, felly kick-off fydd hi. Davies O'Brien ar y bêl. Nôl â nhw i'r ochr dywyll. Tacl dda fyna. Edrych falle bod y pêl wedi mynd mlaen, ond na. Y dyfarnwr am cario mlaen y chwarae. Ond Harvey Thomas sydd mewn am cais arall o dan y pist. Yn loncian i fewn. A dod â trydydd cais i Hwlffordd.
£21 pwynt i ddim i ysgol uwchradd Hwlffordd. A oes rhywbeth ar ôl yn y tanc efo Bro Edern. Wesley yn bwrw'r bel lan yn yr awyr, wedi cael ei dal gan sgorio'r y cais diwetha, Harvey Thomas. Ond gwaith da yn ardal y dacl gan Bro Edern, ennill y bel nôl. Lledi'r bel, dwylo da. Ond methu mynd ymlaen. A dyfarnwr yn rhoi'r kick-osp i Hwlffordd. A cyfle nawr i selio'r fuddugoliaeth. Caio Jones. A cais, y pedwerydd cais i'r Hwlffordd. Caio Jones yn efyn yn chwarae i Scarlett. Dan 16. A trosiad unwaith eto yn llwyddiannus. Wesley unwaith eto. Cicio bel lan yr awyr. Hwlffordd sydd yn cystadlu ac yn ennill. Ond y dyfarnwr yn rhoi'r cyfle i Bro Edern i taflu'r bel mewn yn y lein. Ond y bel yn nwylo Caio Jones unwaith eto. Ond pêl Bro Edern fydd hi. Be gall Bro Edern gwneud fan hyn nawr. A oes cais am ddod. A oes gen y coesau i fynd holl ffordd. A cais heiddiannol i Bro Edern. Wedi bod yn anlwcus yn y gêm yma. Mae'r cic wedi cael ei throsi. Rhoi'r sgôr yn 28 pwynt i 7. Cwrso gan Bro Edern, tacl dda, pwysau arno, ond y bel wedi mynd mlaen o'r ddwylo. Felly fi fydd yn sgrym i y Hwlffordd. Sgrym dda. Digon o pwysau'n dod na Bro Edern. Ond gan Hwlffordd, un cais arall i ddod. Tacl dda. Harvey Thomas ar y bel unwaith eto. A gallai fynd yr holl ffordd. Harvey Thomas sy'n yn y gêm. Ac yn sgorio unwaith eto o dan y pist. Cais gwych. A trosiad i ddilyn gan rhif yn o 10 Conor Wesley. Trosiad yn un llwyddiannus. Ac yn rhoi'r sgôr yn 35 pwynt i 7. Efo munudau i fynd.
Ambell i newidiadau i'r Hwlffordd. Rhoi cyfle i pawb ware. Wesley wedi rhoi'r pêl yn syth dros yr Eslys mewn at y cefnogwyr. Felly cic rydd ar y hanner fydd i Fro Edern. A oes unrhyw beth ar ôl yn y tanc gyda Fro Edern. Bale wedi mynd ôl. Beth yw'r galw ar fan hyn gan y dyfarnwr? Scrum neu lein fydd i Fro Edern. Dadlwythio gwych fan hyn. A oes cyfle, ond y syth mewn a nôl mas. Fro Edern ceiso lledu beth, dadlwythio pert. Cic trwy'r canol, a cais arall i Fro Edern. Gwaith gwych unigo fan'na gan y rhif 20 ac yn trosi. A dyna ni'r sgôr derfynol. Hwlffordd fydd yn mynd trwyddo i'r rown nesa. Gêm o'r safon uchel. Ond Hwlffordd fydd yn mynd trwyddo i'r rown nesa. Felly sgôr derfynol Ysgol Uwchradd Hwlffordd 35. Ysgol Gyfun Gymraeg Bro Edern 14.